Salam solidarity kepada kita semua, khususnya yang berhormat Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, Menteri Kanan merangkap Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Malaysia, yang berhormat Datuk Dr. Jeffrey Kitingan, Timbalan Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Malaysia, merangkap ahli Parlimen P18 Keningau, dan juga merupakan calon kita di N39 Tambunan ini, yang juga merupakan timbalan pengurusi Perikatan Nasional. Yang berbahagia Tuan Robert Tawik, calon Perikatan Nasional N40 Bigor, yang berusaha Saudara Patrick Ponel, Ketua Bahagian Staf Sabah N39 Tambunan, yang saya hormati juga rekan Saudara Raffi Robert yang baru juga menyampaikan ucapan tadi selaku Ketua Armada Bersatu Negeri, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Pertama sekali saya ingin sampaikan salam Datuk Abidin Madingkir, calon Perikatan Nasional di 38 Paginatan, kepada yang berhormat Datuk Seri Dr. Jeffrey dan semua kita yang ada di sini pada petang ini. Beliau kirim salam kepada kita. Saya terpaksa ke sini pada hari ini karena saya dimaklumkan kemarin bahwa saya harus menyampaikan satu slot ucapan pada petang ini di sini di Tambunan, dan saya ucapkan terima kasih banyak-banyak di atas jemputan ini, dan saya amat gembira dapat membantu Tambunan ini untuk piala pilihan raya kali ini. Dan juga saya gembira karena inilah kali pertamanya saya bersemuka dengan Datuk Seri Azmin Ali. Banyak jumpa di TV lah, tengok. Oke, tuan-tuan dan puan-puan, sama seperti yang disampaikan oleh Saudara Raffi tadi, selaku anak muda, selaku generasi muda yang ada kesadaran tentang hak-hak kita di Sabah, saya juga berpendirian begitu. Apabila kita tahu tentang hak-hak kita, maka sudah sepatutnya generasi muda khususnya harus bertanggung jawab untuk memahami ini, karena kalau kita tidak paham, kita tidak tahu apa yang kita boleh buat. Terus terang saya katakan, saya secara pribadi dengan ikhlas mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang berhormat Dr. Jeffrey, karena saya sebenarnya tahu secara mendalam hak-hak kita di Sabah ini melalui didikan beliau. Dan pada tahun 2012 saya letak jawatan sebagai pendidik dan mengambil keputusan untuk berjuang sepenuhnya untuk menuntut hak-hak kita. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita bicara soal hak Sabah ini, 1 minggu pun tidak habis. Banyak yang kita boleh cakap tepinai-tepinai kongawit. Tapi beginilah, bagi saya yang ingin saya katakan ialah, pertama, hak yang kita tuntut ini bukan sembarang kita tuntut begitu saja tanpa asas. Hak ini jelas dinyatakan di dalam perjanjian Malaysia dan juga di dalam perlembagaan. Tetapi persoalannya, kita menyadari berpuluh tahun belum sepenuhnya hak ini terlaksana. Dalam perjanjian Malaysia yang sangat penting untuk kita paham ialah artikel 8. Kita boleh mengambil apa saja tindakan untuk melaksanakan jaminan-jaminan. Aku janji, sure yang terkandung di dalam laporan jawatan kuasa kerajaan yang ditandatangani pada 27 Februari 1963, sama ada ia dinyatakan secara jelas atau tidak di dalam perlembagaan. Berarti hak kita
ini ada dua. Satu yang tertulis di dalam perlembagaan, satu yang tidak tertulis di dalam perlembagaan. Banyak hak kita di dalam perlembagaan. Sebagai contoh yang paling jelas, dinyatakan di dalam perlembagaan bahwa Sabah ini berhak mendapat 40% hasil keseluruhan yang dikutip oleh persekutuan dari Sabah. Tapi kalau saya tidak silap, baru 2 kali bayar. Sampai sekarang belum ada. Kita tidak rasa serba salah menuntut ini, karena memang pun tertulis di dalam perlembagaan. Alih-alih paling menangkap sumpah, menjunjung perlembagaan, melaksanakan perlembagaan, laksanakanlah itu. Itulah maksudnya. Jadi sekarang ini kita masih menuntut. Sebelum ini jawatan kuasa itu, jawatan kuasa ini, jawatan kuasa itu, jawatan kuasa ini. Untuk apa itu jawatan kuasa? Bukankah paling mudah kalau laksana saja? Memang pun sudah tertulis. Jadi bagi kita di sana ini masalah. Dan kita bersyukur kita nampak yang berhormat Dr. Jeffrey menyuarakan ini di Parlemen. Ya, kita semua nampak. Dan kita terima kasihlah karena kita masih ada pemimpin yang sedar, yang berterusan, konsisten dalam perjuangan ini terpinai-terpinai. Dr. Jeffrey sudah berjuang ini 33 tahun dari tahun 87, sehingga dikurung di dalam tahanan ISE. Suatu ketika dulu perjanjian Malaysia ini sangat sensitif. Itulah yang membawa kepada penahanan beliau. Tapi sejak akhir-akhir ini semua parti, semua pemimpin menjadikan ME 63 sebagai sebahagian daripada manifesto. Berarti betullah apa yang diperjuangkan oleh Dr. Jeffrey sebelum ini. Jadi lebih dari kawan-kawan dan puan-puan, kita berada di sini hari ini untuk apa? Kita paham ini pilihan rakyat, pilihan rakyat negeri Sabah, menumbangkan warisan plus yang banyak mengukir janji. Itu satu, membentuk kerajaan. Tetapi pada saya, yang paling utama ialah meneruskan usaha untuk menuntut hak-hak kita yang belum lagi dilaksanakan. Dan ke depan kita yakin berada di dalam Perikatan Nasional yang baru saja ditubuhkan di bawah pimpinan yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin Perdana Menteri. Kenapa? Sebabnya tuan-tuan dan puan-puan, kita yakin. Saya secara jujur, saya tidak tahu kamu. Saya secara jujur, dari dulu kenal siapa semua Perdana Menteri, tidak pernah ada Perdana Menteri yang betul-betul saya yakin boleh membantu ini Sabah. Belum ada. Kecuali yang ada sekarang, Tan Sri Muhyiddin Yassin. Saya yakin beliau akan menghormati kita, memberi layanan yang adil kepada kita. Dan di dalam Perikatan Nasional ini sudah ada aku janji. Aku janji ini lebih daripada manifesto tahu. Aku janji. Dan sebagai anak muda, sebagai anak jati Sabah, saya sangat berharap, kita semua sangat berharap, supaya aku janji itu jangan setakat aku janji di kertas. Buat betul-betul bila kita sudah memerintah. Buat betul-betul, tunaikan itu aku janji itu, yaitu melaksanakan apa yang tersurat dan tersirat di dalam perjanjian Malaysia dan yang dinyatakan di dalam perlembagaan. Ini kita minta betul-betul. Kenapa saya yakin tadi dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin? Bukti yang pertama ialah kali pertama dalam sejarah seorang Perdana Menteri mewujudkan satu Kementerian Hal Ehwal Sabah dan Sarawak khusus untuk menyelesaikan masalah ini. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, saya sangat yakin. Saya sangat yakin. Dan jangan kecewakan keyakinan ini di bawah Perikatan Nasional. Saya sangat yakin
kita mau bukti-bukti yang lebih banyak lagi ke atas pelaksanaan ini. Saya juga sebagai anak muda Datuk Sri mencadangkan supaya kemerdekaan Sabah ini diiktiraf. Fakta ini tidak boleh dinafikan. Sabah memang sebuah negara yang merdeka. Sabah tanah airku, kita nyanyi menyatakan Sabah negeri merdeka, merdeka sepanjang masa. Tetapi tidak ada guna kalau kuasa kemerdekaan itu tidak ada di dalam tangan kita. Sebab itu di dalam perikatan nasional ini yang saya paham, di dalam aku janji itu menjamin kita di Sabah ini sebagai rakan kongsi, bukan di bawah. Rakan kongsi yang sama taraf dan sama rata. Itu yang kita mau. Barulah kita lebih yakin sebagai salah satu entiti yang membentuk ini Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, bagi saya itu saja yang saya boleh sampaikan. Aspirasi kita ini betul-betul kita mau melihat dapat dilaksanakan. Jangan omong kosong saja, politik-politik juga. Tapi menuntut hak ini tidak semestinya kita berada di dalam gelanggang politik. Ini perjuangan tanggung jawab kita semua. Karena ini perjuangan milik kita semua. Bukan milik Dr. Jeffrey dan siapa-siapa. Semua kita memiliki ini perjuangan. Sebab itu kita harus bertanggung jawab untuk memastikan masa depan kita ini betul-betul terjamin di bawah kuasa kita sendiri. Oke, kita masuk kepada masalah di Sabah sekarang. Di bawah pemerintahan warisan. Saya suka itu orang punya janji dulu, ubah Sabah, ubah Sabah, ubah Sabah. In God we trust, change we pass. Apa yang dia ubah? Dia ubah yang lebih lagi di Sabah sekarang, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau pada PRU 14 mereka memasukkan manifesto mewujudkan PSS, saya percaya dia lingkup pada waktu itu. Tetapi yang jadi inilah sekarang, ekonomi teruk, keselamatan kita tidak terjamin. Jadi pada 26 hari bulan ini kita pastikan supaya kerajaan warisan plus ini kita tumbangkan di seluruh Sabah ini. Dan di bulan ini kita pastikan Dr. Jeffrey meraih kemenangan dengan majoriti yang besar supaya kita boleh mengubah Sabah ini ke arah yang lebih baik lagi, tuan-tuan dan puan-puan. Setuju? Setuju? Saya katakan tetap. Oleh karena ini di Tambunan calonnya ialah Dr. Jeffrey. Kalau saya sebut Jeffrey, kamu sebut menang.